Insung Maicham, November tarik 20. A thupi: Taisan nei ah Lal Jesu zui. Mathai bung 4 chang 19 leh 20. A kiang un, Ei zui un, mihing man dingin hun siam ing ka, a tia. Tichun, a lianteu nusia in a zui ngal tau hi. Peterte unau hi sanga mantu ahiu a, sanga mat hi a nêkhawlnau ahi. A unau uh ua dil ah len se lai ua a mu khan, Lal Jesu'n ama zui dingin a ko a, amau inle Jesu kona gual in a nasep lai, a nêkhawlna bul pen uh nusia in a zui ngal tau hi. Peterte unau hin zia lei ah a nei zosiau golul leh a insung mite zosiau sâng in Lal Jesu a doi zawk uh ahi ti a leng a lang chian khop mai hi. A lianteu a nusia gual hin a nêkhawlnau le a nusia ngal ui tina ahi. A nêkhawlnau a nusiau hin amau mai a sukha pua, a insung mite zosia le a sukkhâk ding ginchâk a um hi. Himaleh, zia zosia sâng ah chun Lal Jesu kona chu a ngaipoimaw zawk ziak un a nusia ziang ui. Gingtu tamtakte hi chu Lal Jesu ziak ah nusia lam ngaitua lo in, Lal Jesu ziak ah mu leh don bep a tup sek ui. Lal Jesu ngei inle a van lopina zosia nusia in, zia lei ah sukgentheina thuak dingin a hung a, zia gual khop ah ei hepitu a hat dingin bangkim nusia i ngam ding uh ahi. Jesu ziak ah nusia neite hin Pathian lopina leh hausakna a hechian zel sek ui. Jesu ziak ah don leh mu ding bep kinêm zing gingtu hilo ah, ama ziak ah taisan leh nusia nei ngam gingtu hi dingin kisingsa zel hitiu.